Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete omosike otari namang'ana eh. Nyabete. Mami gaki mbuya ande torochi? Nakanyekire. Omanyete bono ebiasara biakong'ire naende bono ngosinywa gotiga ebiasara ng'iche gokora naki kiagerete ngatoma gocha ere agacha eh, riria buna aunty ang'akerete esimi. Toraikaransa mami omanye kong'eresa. Gaki tiga toikaranse no toikaranse nonya na evaranda eh. Riria buna riria buna omosike ominto ang'akerete esimi buna kwaigure bobe, naende nimanyete buna egekuba eke kiago gekoba. Ngasinywa gocha ngasinywa buna ngokora nkarora tiga ntome gocha ere ache. Lakini totuma amariogo buna okoratuma. Mami gaki nkonyunda amariogo, neri aerete, na inche natebia Sagini andete. Gwatebia Sagini, omanyete Sagini nantebeti ng'aki, tinya gochandeka, amariogo ao nere ogotenenera. Bono amagoso ogochi gwakora nokotamotebia gotamotebia amariogo aerire, lakini rende. Naki lakini obogima bokoirete. Mami mbuya ande. Igo nari buya. Bono buna obogima bwakong'ire, embura egotwa tokwara iga ebi buna narire ebiasi iga embura yachaka gotwa. Yaani obogima bwakong'ire naende oroche buna buna oroche nang'anyete korwa aria gocha town, yaani nkong'ang'ana botuko na mogaso. Morembe toiyo, motimoko toiyo, amang'ana aya akong'ete. Onye bakoirete buya iga. Iga inche mbuya ande. Abasani bang'anchete buna mosubati omwabo mami, tinkonyara go complain inche. Sagini nimororete nomwana omuya naende obeire kagonkonya. Sagini otokonyire amatuko amange. Bono aye bono egento ogokora eki nagotebia kende gionsi, aye kwamosika. Inche nimbasigete. Nang'akera esimi mambia, namo nang'akera esimi mambia ombori ng'a ndigocha gocha namotebia ng'a ngocha ande rero, nkayiarerete. Yaani nabaandangeria ontebie ng'a mama omino ngocha are, lakini nkora nasoka ake, aye egento nkere are gochia gokora kere urgently, lakini ontebiiii ngocha are tari koirana. Omosike ominto ere ande kayiachi. Aunty. Omanyete riiri buna kwarenge nyorobi. Nachete nkamigeka sana, nkarora ng'a mpaka nkondisa omogongo egekorera, yaani otwaremeretwe mpaka tokaraboka see, to nkarora ng'a tiga nkondise omogondo omorabu oria oyomo, egere nyore chibesa ching'ake echeki, egere nsugurikere abana aba bao timbatiga bachandeke moono. Ngotegererete. Ee, nagoetanetie richiiko, igo enga ng'a nagosaba amabera ng'a nakogoserete nkaonia omogondo, ngakodisa omogondo ase eng'encho ntwabwate obokong'u ntwaremeretwe, kwarenge are. Naende agakoboria, Nairobi inde ngokora emeremo, ngosoinde amache ngosoinde birombe etambiro, nkwae nkogong'akera esimi, ngotebie buna togokora, ngwagokondisia omogondo, bono tindi kororekana bobe ng'a nabo ntori amo. Ntebia. Omogaka makoria omaete buna riria gwachiete nyorobi, esimi eria nabwate katuta eye yasoete amache ime, simi nabwate ande nare kogoakera. Naende nkarora ng'a tingocha konya kogenda emechie goeta ng'a nesimi ngochia korigia ng'akere omogaka oyo, inche tiga mbe omoremereri moganye iga mpaka ekero araoroke buna kwaorogete iga, igo bono ngoteba ng'a ninkogoserete okong'abera. Gwatemire, bono iga iga ase kwaenana, nonye ndoche amagoso are. Esimi gonkoete igo kwarenge komeseria, chisimi nimbwate, enchera tiarenge kobora, gose bono, naki oroche amang'ana aya. Kwarwanereire omwana oyo, oikire university, tonga abang'ina bande baikaransete iga aria batamaeti nonya na abana babo ng'a ng'aki ba bakogenda. Omong'ina nere okorenda omochie, omong'ina nere enka, omong'ina nere okogera omochie bwato. Igoro ya omogaka oyo tona gocha aria nere, oyo nkoenda araa obororo boirane, agende obororo boirane ense, nkoirana are gocha, aite okomi. Omwana oria nkoenekeria iga, rero. Nyasae oo togosaba, omwana oria ngokora are esukuru buya, naende ngoeta are. Inche nabo ngwetigana kende gionsi, ndore ng'a omwana oria okorire esukuru buya. Nabo ngwechanda nchera chinde chionsi ng'emige, ndore omwana oria okorire esukuru buya. Etaya yokigwa, ekero yokirwe, omogaka buna oyo bono omanyete atagete koyerimia ase eng'encho tamaeti obuya bwa etaya yokigwa. Omwana oria mambia na mambia ere ngosoka are, ache iga iga omochie orabe, onanga bono ne chipermanent chire igaa, arurie chipermanent mpaka rogoro, omogaka oyo ere bono ng'ai ng'ai agotenena atebe ng'aki omwana oyo namosometi nakorete ki. Omong'ina inche bweka mbwate esiri yao, ase eng'encho nabwate amashauri ande, naende ng'igwete na enkoro yane yasarekire, bono tindi kogenda nonya amashauri ayio, tiga ng'ende nyomba, ntimoki ntimoki obongo, ase eng'encho omogaka oyo nabo omanyete ng'a nomogaka omuya bwesigete, ande kumbe omonto ako akoibora eh. Omogambi, mbuya mono sana ase eng'encho gwatebire ng'a goika orwanere omwana oria akore esukuru. Omogaka oyo nonya ogenda gochia iga abwo, kerengererio kende gionsi pi nkeiyo abwate igoro y'omwana oria. Akuna kogunkwara iga iga ekenyoro akuna kogunkwara, kemonto nere agwete nonya namotebia, gaki mbuya mono sana, tiga Nyasae agokonye. Naende kora iga. Naende Nyasae agosesenie akomente chinguru, ebina gokogamba, ogambe ase omorembe. Noroche omong'ina Marisara amarite amariga aya gwaiteire iga, egwaitera amariga ase eng'encho. y'omogaka oyo, na ebinto biria agenderete gokora. Nimanyete tagoiteka bosa, Nyasaye naroche. Tiga ng'ende, naende rema, tari gogoseria, naye oramosokie, bono ekero abana bagokina. Aya naeteire nkene amange, mbuya mono omogambi, oche buya. Aya, asante. Mbuya mono. Anti nechire agenda, Ochere, ritoke nabe nabeke riko, akegenda orende ririsa. Eimoka, tori gotaka gokora gasi. Anchande tari gotaka gosibia nonya Genda mbinto. outerere ritoke eri riyi, ririgise. Noche buna ago- noche buna agotara buna buna omodosi. Genda Ritoke outere. riria rigise manyara naye kwarigise. Ore mami morarete egasi. Yaya riria egasi eria riria buna nanyora ekeombe kiankerete, nkara nkaoni nkarara aka na ekeombe. Bono echiko ogotumia? Ee chiko ngotumia rinde omogaka oria iga arise amenyete nabo achete aka akang'a agachokoni iga nabo tokoragutera chinko. Getengete mono ritang'ani gochia agochia gosoa ase erioki. Agochia gosoa ase erioki? Eh. Nabo omwana oyo. Eh. Yaani nkwabegete neba amachoka. Ritoke yaendire riko, mache te. Yaani kwatereka kwaimokia gwateka riko iga rioka. Genda rende baba bucha amache obeke ririko, ndirigisa. Bono ribogo okobucha amache obeke riko, igo ogocha koeresa ng'a ritoke nkorigisa rire. Baminto gaki mama. Oangate mpaka moboire oroche neba nembinto atigete inse iga. Yaya aye motigane, oyio motigane tari gotaka gokora gasi. Nimomanyete tari gotaka gokora Mami kende. naki ogenderete bono? Inche mbuya ande gotatigana erikuba riandike igo lakini bono riapoire. Pole gaki. Eh, naende okora gose na obokendu obo. Roche Lakini buna bono, embura ere enyinge eh, abanto nkorarwara bare. eh, naende bono buna togotwerwaria echiro daraja, bono yaani obokendu nkagerete, obokendu bore daraja biasara mbiyo kende nkio kero, yaani okobuga ng'aki, nki bono kiamina. Aye, gochere, ogwatebigwa ogwatebigwa rende ritoke kwamanya gocha naende gocha nki gwacha koywa. Esimi neba amabu mama. Esimi nki ogokorora? Inche esimi Bakomoa esimi mama gaki ende ache ase egemu, etoro amang'ana aboche, naende oirane gocha nario okorora. Nachire, tingimokonda lakini ritoke momanye nkorigisa rire. Yes, intwe ntabwati mang'ana naye. Bono nkogotebia omwana oyo ng'aki, obogima baba bwakong'ire, obogima bwakong'ire. Inche riria tware goikaransa twabera twagamba, bono ore iga ntori konyora ngaki nonya na echuku baba. Lakini rende nkagerete, mbuya ogendererete, mbuya bwebwatete, naende buna mwarenge abana buna mwakinire iga, buna nabakinire iga, motabwati kemoa kende gionsi, nabo ntagete igo naende, yaani nyakorora yaani abana bane, amagane, Mami gaki mbuya. nkoigwa buya ekero nkobarora iga, eh bono. Ase eng'encho gwakwanire egento eke giokondisia omogondo, egento eke kiangechire. Bono egento ngokora nkoragenda gochia maate aa omogondo, ndigererie ng'aki orobe oro rore, erinde toro tochakere ororo nonye na omogaka oywo ore maate aria, ndore ng'aki orobe oro roko rore, abwo nabo togochakera. Aye genda orore ase ayio, naende obogerere mbore nabegete ororo, rende omogaka oyo oborigereranie orore gose mbuya bore. Enda aye ondoreranie ebigerero mogondo, aye ngwatobangete gogotogachia gokondisa omogondo ki kwarenge nyorobio, omwobisa ore nyorobio abanto baye bagokondisa omogondo, totobangeti okware gotwabera. Nyabeta.